Naglinis ng katawan. Leo! Leo! Look! Shh! Miming! Busy. Ming! Busy siya. Miming! Tingin ka naman, Ming. Tingin ka naman. Sobrang busy. Busy cat? Busy cat. Uy. Tingnan mo siya. Gusto niya magpakit. Hindi makita yung mukha eh. Miming! Mamaya na. Pakita mo yun. Sa labas. Naglilinis siya eh. Miming! Miming! Miss, ang cute. Tama na, 1 minute.